Бозбанчанхой буй, церан шайтӀанаш ду. Хиндерг хаьа бохуш лелаш ма бай цхьаболу нах. Цара шайн шайтӀанаш дохуьйту. И хӀора маликаша стигалахьа уггар лахара йолу стигала юй. Цу тӀе охьа а дохуй, цара Дала шайна хаийтинарг дуй кхана хиндерг. Иза дуьйцу цара. Ткъа хӀокху шайтӀанаша тӀе кӀел хӀитта а хӀуьттий, тӀе кӀел. Уьш ша доьлху ладегӀа маликашка. Царна цхьацца дешнаш хеза. Масала, масал далор ду аса. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьамма аьлла, цхьаъ ву догахь ша даджал ву бохуш аьлла. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и волчу вахана. Цо Элчане а хьаьжна аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, дух аьлла. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелла, и кхетта, и хӀун ала гӀерта. Цигахьа Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, доьссина сурат хилла, Духан. КӀур аьлла сурат ду-кх доьссина. ТӀаккха, амма хӀара важа бозбанчанхо хилла. ТӀаккха, амма до маликаша дийцина, Духан сурат доьссина я душ ду бохуш. Амма хӀокху бозбанчанхочунан шайтӀа дарий, цуьнан хӀумаш схьадохьуш долу. Иза Духан аллалц ладогӀа ца кхиа иза, лаьллина и цигара, седарчий тоьхна. ТӀаккха и дух аьлла, и хезнарг цунна, и шена хезнарг цо схьадиъна. Кхетий шу? Цу кепара, тӀаккха дух аьлла, шена схьадиъна. Хан аьлла тӀетоха, цунна ца хаьа, цуьнга хӀун тӀетоха деза. АллахӀ Дала хӀаллакдойла уьш. ТӀаккха шена хезнарг хьадиъна цо, дӀа Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Духан сурат ду доьссина, и ала гӀерташ ву хӀара сахьир. Аьлча гучуваьлла-кх и ша ма вара. Цхьадолу хӀума, цунна цхьадолу дешнаш хеза царна, амма ах-ух хеза-кх царна. Масала, 100 дашах цхьа дош. ГӀарр аьлла, вайшимма къамел дина, амма доцучунна цхьа дош хезна. Цо и цхьа дош эр ду, амма и дош мичча а Ӏотта йиш йолуш ду. Юха хӀун олу, юха цунна хӀума хууш дара, цо цхьа хӀунненга-минненга элира. 100-нах цхьаъ нисло цунна. Ткъа 100-нах цхьаъ нисло, тӀаккха цигахь вуьшта цхьа кхетийтархьама олу вай, нохчийн цхьа дийцар ду. Цхьа ши стаг хилла баккъалла а къайлаха дерг хуу бохуш шаьшшинна. И хаа бохуш, цу тӀехь дикка шаьшшинна даьхни гулдина цаьршимма. ТӀаккха хӀинца вайшиъ кхидӀа гучувалале, саца веза вайшиъ аьлла, сеца иза. Муха саца веза вайшиъ аьлла цаьршимма. Вайшиъ пӀераскан дийнахь рузбане гӀур ву, рузбане ма вахана, вайшимма нах суннаташ дина ма бевллина, рузба чекхдаьлла суннаташ дича, вайшиъ цӀеххьана хьала а иккхина араводур ву аьлла цо. Маьждиг чу дузуш ду аьлла. Амма маьждиг чу дузур ма даций аьлла. Меттахь нахана вайшинна къайлаха дерг ца хаьа аьлла, вайшиъ гучу а ваьлла, иштта нах вайшинна кочара бевр бу, вайшимма нах лебеш даьккхинарг вайшинна тоьар ду аьлла. ТӀаккха и шиъ юха пӀераскан дийнахь вахана, нах рузба дина, бевлла суннаташ дина, иштта цхьа хевшина Ӏаш арабовла гӀертачу хенахь, цӀеххьана араведа дӀавахана и шиъ. Арадовларш маьждиг чу кхеташ ду шуна. Амма цу хенахь долу маьждиг дечиг хилла. ТӀаккха и ша болу нах кхарах тешаш болу дӀа арабевдда, доцца аьлча, эцу наха чу тоьхна-кх и маьждиг. Цигахь церан кхий хьаладаьлла, и къайлаха дерг хаа бохуш долу и хӀума. Цо хӀун гойту аьлча, ша берриге пуьташ бу, къайлаха дерг цхьа а хӀума царна ца хаьа, къайлаха дерг АллахӀна бен хууш дац, хиндерг, дерг, ша дерриге АллахӀна бен ца хаьа. АллахӀна бен ца хаьа, маца догӀа догӀур ду, ло догӀур ду. АллахӀна бен ца хаьа, хӀун дуьнен чу ер ю, маца мичахь лийр ву, хӀун тӀеер ю. Ша долу Ӏилма АллахӀегахь ду, цо хаийтинарг бен ца хаьа вайна. Амма къайлаха дерг цхьаьллиг царна ца хаьа. Доцца аьлча, тӀаккха эцу шайтӀанаша цу маликаш ладугӀучу хенахь, цу маликаш дуьйцучу хенахь, шайлахь Дала шайна хаийтинарг, хӀо шайтӀанаш хӀо бозбанчанхой буй, кхеран шайтӀанаш дуй, кхарна муьтӀахь долу. Цара доьлхий ладугӀий, ах-ух и дешнаш хеза, шайна хезнарш цара хьадоху. Масала, хӀокхуьнга дух муха аьлла? Духан аьлла вукхара, амма духан и дош хаззалла ладогӀа ца кхиа, седарчий тухий, уьш лохку, седарчий Дала кхаа хӀуманна кхоьллина ду. Хазаллина, некъ бовзанна, ладегӀа доьлхуш долу шайтӀанашна тоха. ТӀаккха и ду, цигахь тӀе а кхета, ца а кхета. И тӀе ца кхета хьадиънарг цо дух Кхин шена хӀума цхьа а духха хӀума дара цигахь аьлла. Цо шена хезнина долу и кхо-диъ элп цунна хьадиъна, тӀаккха вукхо элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, духха аьлла шена хезнарг. ТӀаккха хӀара ван а гӀерта шена хаьа, тахана сурат Духан доьссина, и ду кхо дахьаш дерг. Иштта и хӀума ду, аьлчи, сахьирш, я бозбанчанхой, башхо яц, я палтуш хуьлуьйлуш. ХӀинца хьалха хилар, хӀинца хуьлу ца хуьлу ца хаьа суна, тӀулгаш хьа а оьций, кӀай, Ӏаьржий, тӀехь биъ кӀовий, горгий, чӀепий, тӀулгаш хьа а оьций, гӀар-гӀар-гӀар, кегар де охьа а кхуссий, тӀаккха тхан и мичахь ву хьажа. ХӀара хӀокху метте кхаьчча, кхуьнан неӀ бу, тӀаккха хӀокхахь ву, кхана Ӏийча кхузахь хир ву, лам кхузахь хир ву, цӀук догӀахь хир ву, ула кхузахь хир ву, юхане хьакхочур ву хьуна. Шен гӀаролла тӀуьра бутт. Ахьа юхане, я тхан етт байна мичахь бу хьажа, шу етт догӀахь, дехьа юьртахь беш бу. ТӀаккха цо и цига кхана вахана валий, цигара дехьа-сехьа бала там ма бу. Доцца аьлча, нах шаьш Ӏехабан лууш хуьлу. ХӀунда аьлча цунна хаьа, доцучунна бакъдерг ца хаьа. Амма хьал муха ду аьлча цигахь, и пуьтаво шен дагана там бина, кхетий, и мелла паргӀат, са паргӀат хуьлу цуьнан. Амма са паргӀат бакъдерг аьлча муха хила дезаш дара? АллахӀана тӀетовжарехь хила дезаш дара са паргӀат. Иштта хӀума ду-кх. «فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها», боху. Вай хӀинца ма аьлла. ЦӀа-цӀа и тухуш болу и седа буй, и тӀе а кхетий, и шайтӀа ладогӀа дахана долу цу бозбанхочунан, иза де доьцу. «وربما ألقاها قبل أن يدركه». Я цӀа-цӀа тӀекхачале и дош дӀа а кховдадо, цӀа-цӀа кӀелхьара долий, цӀа-цӀа ле иза. «فيكذب معها مائة كذبة، مائة كذبة». ТӀаккха юханехь и шен цхьа дош дарий догӀахь хезна долу цунна. Цу тӀе кхин цхьа 100 дош тӀе а туху, хӀара важа иза дори олий, цо йогӀуьйту цигахь. И пуьта дӀабой, тӀаккха вукхо хаза хеташ ладогӀа. ХӀа, и ма хиира цунна, и ма элира цо, хаа йиш йоцуш долу, баккъал вуй хӀума хууш олий, вукхара юханехь цунна тӀе чӀагӀдо. «فيقال», тӀаккха цунах олу: «أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا», боху хьажал. Цо цхьана дийнахь цо и ца элира, и мичара хиъна цунна къайле хууш и вацахь, олий, цара цигахь йогӀу и пуьта йогӀуьйту. «فيصدق بتلك الكلمة التي سمعت من السماء». Цу кепара и тагга наха къайлаха дерг хууш ву иза, и волчу ваха веза, тхан етт байчий, важа мичахь ву хиъчий, олий, иштта йогӀуьйту цара. И стигалш, уьш егало, и стигал егало АллахӀ Дала шен къайле юьйцучу хенахь. «فإذا سمع ذلك أهل السماوات», юханехь и АллахӀан къайле хезча стигалахь долчу халкъанна, «صعقوا وخروا لله سجدا», уьш кхерало я сужуде доьлху маликаш. «فيكون أول من يرفع رأسه جبريل عليه السلام». Дуьххьара шен корта хьала а ойуна берг иза Жабраил ду. Аьлча АллахӀ Дала шен къайле юьйцу, и юьйцучу хенахь и хезаш долу маликаш дуй, уьш кхералой АллахӀах, сужуде оьгу уьш. Сужуде Ӏаш ду уьш. Юха дуьххьара сужудера хьаладогӀуш дерг иза Жабраил ду, Ӏалайхиссалам. «فيكلمه الله من وحيه بما أراد». Юханехь АллахӀ Дала Жабраиле, Ӏалайхиссалам, дуьйцу шена луург. ХӀокхахь хӀара хир ду, и хир ду, важа хир ду, лийр ву, дуьнен чу вер ву, йовр ю, карор ю, иштта кхидӀа тӀеер ю, хӀаллакьхир ю, цӀеер ю, догӀа догӀур ду. «ثم يمر جبريل على الملائكة». Юханехь Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, долало кхечу маликаш тӀехула. «كلما مر بسماء سأله ملائكتها». ХӀора стигала тӀе мочуза кхоча иза, ялол, ворол, пхоьлох, шолох, кхолох, цхьалох, хӀора стигалахь долу малико хотта боху цаьрга, маликаша: «ماذا قال ربنا يا جبريل؟» ХӀай Жабраил, Ӏалайхиссалам, хӀун элира вай Дала? ХӀун боху цо? «فيقول جبريل», Жибрило олу боху: «قال», АллахӀа элира, «الحق», бакъдерг. «وهو العلي الكبير», вуй АллахӀ ша лекха а, воккха а. «فيقولون», цара цу маликаш массара а олу боху: «كلهم مثل ما قال جبريل». Юха цара массара а эр ду АллахӀа аьлларг, аьлча Жабраило аьлларг, аьлча бакъдерг элира вай Дала. Иза Ӏалийюн ву, иза Аль-Кабир ву аьлла. «فينتهي جبريل بالوحي إلى حيث أمره الله عز وجل». Юха и Жабраил малик цу кепара, Ӏалайхиссалам, охьадогӀу тӀаьххьарлерчу хӀокху ворхӀалгӀачу стигална тӀе. Иштта хӀора малика ша хатта хоттуш, цо хӀоранна жоп луш. Доцца аьлча, хӀокхо гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дуьйцуш дерг, къайле АллахӀна бен ца хууш хилар, и цхьаъ ду. Шайна хӀума хууш бу бохуш болу наха, церан жинаш, церан шайтӀанаш хьала а довлий, царна цхьа дош, ах дош хеза, тӀаккха цара цу тӀе цхьа 100 дош тӀе а тухий, пита охьабутту шайн бозбанчанхошна. И шиъ ду. КхоалгӀаниг а шена къайле хаьа бохуш верг. Иза АллахӀна тӀе цӀе кхуллуш ву, иза керста ву. ТӀаккха я цунна тӀе оьхуш верг вуй, цуьнах тешаш верг. И цунна тӀе ваханарг, цуьнан 40 дийнахь буса ламаз цхьа а хӀума къобал дац, амма цо дан ца деза бохург дац, я къобал дац бохург ду. ХӀа, тӀера долуш дац цунна иза. Амма къобал-м дац цуьнан. Амма цуьнах тешаш ваханарг вуй, иза керста ву. Цуьнах тешаш воцуш тӀе ваханчуьнан Ӏамал къобал яц 40 дийнахь. Амма цуьнах теша а тешаш ваханий, иза а важа шиъ а керста ву. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Цундела мегаш дац я палтийса, я бозбанчалла лелада, хӀумаш хаьа бохуш лела. Иза шадерриге доккха керстаналла ду. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.